Evimde Hobi'den herkese merhaba. Bursa Nagihan Akı Atölyesi'nden sevgiler. Biz şimdiki projemizde bir şömine yapmak istedik. Şöminemizin şöyle bir dokusu var, tuğla görüntüsünde. Fakat sonradan kafamızda biçimlendirince şu tuğla görüntüsünden vazgeçtik ve ne yapalım dedik, nasıl kapatabiliriz dedik. Klasik rölyef pastamız. Klasik rölyef pastamızı burada biz dolgu malzemesi olarak kullanacağız. Şuradaki yivleri kapatacağız. Bu arada biz projeye başlamadan önce şuradaki gördüğünüz polyester objelerimizi sizlere hazırlık olsun diye bunları yapıştırdık. Bunları yapıştırırken de bizim şeffaf kraft tutkalımız var. Şeffaf kraft tutkalımız su bazlı olduğu için özellikle böyle ağır objeleri yapıştırırken önce yüzeye yatırıyoruz objemizi. Takimizi sürdükten sonra yüzeye yapıştırıyoruz ve üzerine ağırlık koyarak bekliyoruz. Kurumasını bekliyoruz. Şimdi biz burada yüzeyimiz ham obje olduğu için, ham polyester olduğu için biz burada premium boyalarımızı, akrilik boyalarımızı kullanacağız. Premium akrilik boyalarımız bizim boya grubumuzda parlak olan akrilik boyalarımız. Bunu sadece ham yüzeylerde polyester, ham MDF, seramik ürünlerinde çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu arada eğer arzu ederseniz hibrit multi-surface ile de boyama yapabilirsiniz. Geri dönüşüm boyası olduğu için kullanabilirsiniz çok rahatlıkla. Fakat ham bir obje olduğu için, malzeme olduğu için biz premium'u kullanmayı tercih ettik. Şimdi ilk yapacağımız bizim klasik rölyef pastamızla dolgu işlemini yapacağız. Spatula yardımıyla öncelikle ürünümüzü alıyoruz ve tüm buradaki girintileri klasik rölyef pastamıza uyguluyoruz. Bu arada şunu belirtmek istiyorum. Bizim plexi spatullarımız var. Bu geniş yüzeyde ondan faydalandım. Biz bunları pirinç dekopajlarımızı yapışırken duvara uygulayacağımız pirinç dekopajlarımızı ya da objelerimize uyguladığımız pirinç dekopajlarımızı yapıştırma yüzeye havasını almak için daha net yapıştırmak için kullandığımız spatula yardımıyla geniş yüzeylerde kullanıyorum. Bu arada spatulumuzu çekerken bir takım dokular oluşturuyoruz burada. Ve o dokuları hiç biz herhangi bir şekilde müdahale etmeyeceğiz. Çünkü boyadığımız zaman premium boyamızda, akrilik boyamızda boyadığımızda çok güzel görüntüler olacaktır. Bu videomuzun altında linkte bütün ürünlerimizin listesini ve isimlerini göreceksiniz. Şurada şöyle serbest spatul yardımıyla bir takım dokular bırakıyorum. Evet, şöminemizin üzerine uyguladığımız rölyef pastamız kurudu ve premium beyaz boyamızla boyamaya başlayacağız. Boya kabımızı aldık. Süngerimize, rulo süngerimizi güzelce yüklüyoruz ve boyamaya başlıyoruz. Rulomuzun girmediği yerleri fırçamızla destekliyoruz. Sadece bütün ince detaylara fırçamızla giriyoruz. Dediğim gibi kullandığımız objemiz, polyester objemiz boyasız ham olduğu için premium boyalarımızla çok rahatlıkla boyayabilirsiniz.
Evet, birinci katımızı yaptık. Kuruması gerçekleşti. Şimdi ikinci katımıza geçiyoruz. Ben her zaman söylüyorum, beyaz çok güzel bir renktir. Ama tabii beyazı boyamak da biraz kat istiyor. Aslında biraz bir sabır istiyor. Muhtemelen biz bunu üçüncü katımızda tamamen kapatacağız. Dip kısımlarını tekrar fırçayla biz girdik. Şu kesişme noktalarını. Geri kalan kısmını da rulo ile hallediyoruz. Üçüncü katımızı tamamladıktan sonra zaten başta biz takı ile şu bölümdeki polyesterlerimizi yapıştırdık. Şu kısımda da silikon kalıplarımızın içine sıvı plastiklerimizi uyguladık. Tekrar takı ile şuraya yapıştırdık. Şu bölümde de ahşap olan objemizi boyayıp ve yapıştırdık. Şimdi dekorumuza geçeceğiz. Yaprak varakla kapladığımız aynamızı vaksla eskittik. Ve prenses kızımız da yerini aldı. Şimdi objemin eskitmelerini hızlı bir şekilde yapıyorum. Eskitme pudramızın üzerine tekrar sıvı varakla ışıltımı bırakacağım. Evet, projemizi bitirdik. Burada özellikle sizler için daha pratik, daha çabuk yapabileceğiniz bir proje yapmak istedik. Öncelikle yüzeyimize klasik rölyef pastayla, spatullarla doku vererek ve aradaki şu ivleri biraz daha azaltarak bir doku verdik. Kurumayı bekledikten sonra, tamamen kuruma işlemi olduktan sonra premium boyalarımızdan, premium akriliklerimizden beyazla tüm yüzeyi boyadık. Tabii bunda kurumasını bekledikçe katlar atıyorsunuz premiumlarda. Çünkü sonuçta bizim yüzeyimiz ham bir malzemeydi, ham ahşaptı. 3 kat premium boyamızı yaptıktan sonra şu gördüğünüz kısımlarda burada ahşap bir dekoratif malzeme kullandık. Şurada polyester bir ürün kullandık. Şu kısımda da yine bizim sıvı plastikle ve silikon kalıba döktüğümüz sıvı plastikle şu objemizi burada taki yardımıyla tüm objeleri şu kısımlara yerleştirdik. Ondan sonra şu kısmı biraz bu yüzeyden koparabilmek için gördüğünüz gibi eskitme pudrasıyla hafif bir dokunuşlar yaptık ve ondan sonra da üzerine sıvı varağımızı uyguladık. Yapmış olduğumuz bu projeyle ne diyoruz? Atmıyoruz, yeniliyoruz. Yenileri de eskitiyoruz ve kanalımıza abone oluyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.